Okoboria nigo kwarure gochiasa abarai ba Gusii gotiga komong'aina oyo okorige ekerogo kia oborai bwense ya Kenya korwasa orugongo rwa Gusii Daktari Fred Matiang'i abwase abange barorekanire bakomwa okoboko omorai bwensemo ekoyamiriria eserekali ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna koreng'ana na Patrick Lumumba oyuore neganga yokorigia ekerogo kia obobunge ensemo ya bunge ya Kitutu Chache South abarai abo nigo babwenerete gochora ase ayamo ase bakobera ribaga riokoba ase chinsemo ibere ekio anene kiairire ogokong'ia okomanyekana kwae Edwin Sifuna na kwire erieta riaye Matiang'i gotigara magega abagambi baitu bakaminyoka bagatotebia omogambi tobwate Fred tobateba ni sawa nandi chengateba anye kerugo kitokurikia iguru gari ndugwenereti gotegu na nsa na goika to support omulengo oyo nsa iga otware gutiringana nsa tutiringana nsa oya gutiringa guchia lakini tumate na ekerenga gitu no presidency bono ndoche bamutigire eroro iguru baminyokire abu taita taveta abu akubwati omusawo Uganda. Wono toma kwenda kucheza ngoma ya wenyewe, tunawacha ngoma yetu ya Kikisii. Alafu toma kunya kungaina abantu baito toma nya gotena na tuhakira matitiri nintwe toisane ngakitogo isana if togwakira omuntu onde ekonu ekirengaki mnanche Lumumba gotebya bagusii tiga kungaina abantu baito anye mwatagitikire turi twenso twarwacha tobayari boerimo toko gendo chwake ngoma obande otigi principle ke roche nyancha diba tochine principle amacha amwikire gotiga diba to mutumuro bwatu tumurusi roche mwama kumutiga tago sink mwagenda mwairire ubwatu ubu mwabwirire Homabe mwairire Taita Taveta no muntu ndemo gwakera ngoma mugukura kabisa mogoteba hata sisi tuko hapa katika gose Linda epatirende mwatebete na nera aguchikogiri kerugo muriko nyakere ngoma indi mwaroche bagokora a political rally bagende bo machoge ya mate machoge ya ruguru bagende bo girango korubo girango baiche nyaribali ya ruguru nyaribali ya mate baiche bo gitutu ya ruguru gitutu ya mate bamaze gochara ge town